hiburnya, lo. Hibur napi? Kan pembukaan, busan kan pada sisia, bo. Jadi raga ada masih anggon. Ngigel napi? Matur jak penabuh malu naé nyi naé. Ngigel napi? Panyembrama. Panyembrama? Oh. Cang bisa ja tugel-tugel to tawangnya. Ané tum lelung cokot. Mémé kobéng, mémé kobéng, jaran kencing, jaler, jaler, ijang, jarang, jang, jang, jang. Méméng, méméng, kobéng, bereng, béng, béng, nyokot, lindung, tomplok, bencong. Ya. Sing kéto gambar lu. Aja bungutnya. Penabuh senior dengan ngawang-ngawang gitu. Cang ingat ja nyalon. Nyogok, gitu, kan, oh, tak di panyembrama misi nyalon. Misi. Yang cara jumah Klungkung nyalon nang nganggo cedok. Tuh nyalon manus, lengan ini, ini, ngoyong. Oh, nyalon konteks tari. Kéto, nah. Panyembrama. Panyembrama. Nyalon, nyalon, nyogok. Nyogoknya ke kanan, ingat. Ke kanan. Berarti kaki kiri di depan. Depan. Nyalon. Nyogok. Nyogok. Ini kenapa? Makenyem. Dulu seni. Makenyem nih. Jalan, satu, dua, tiga. Nah, kéngkén nih. Menang itu aja, cang aja, nah, busan ada masih alit-alit, tukang ngigel gitu, karena makelo ngagem di belakang, seret. Kini punya pesu cara yuyu, Bang, tawangnya. Nyén ngorain kéto lek dini ngayah. Men kéngkén. Benyai pesu cara yuyu mirip tebing polon. Men kéngkén, men kéngkén jalan. Dua kéto. Oh, malpal gitu, nah, petang nih bungut ni naik. Kadén apa sih malu, apa sih pak nyanyi oke. Apa ya? Ada ulang, ulang, ulang. Oh, malpal berarti ya. Ngilpil. Kenyem. Satu, dua, tiga, empat. Hello. Sogok. Nah, kéngkén, Ben. Ijo pelih yang ijo, iwang yang ngaturang ayang ikan panyembrama jenengnya. Kijap-kijap matanya, giginya tulang, kan? Seret, nyalut, nyogok, untung sing bakat caplok ibu. Men kéngkén ibu sang orang di belakang, kaki kanan di depan, boto tencang nyalut. Nyogok, dini ngejang nas, sengap nasnya. Ija, Jang. Tuh dialing-aling jang nasnya, nih. Cuman itu seliputan, cang, no. Cuman sang. Ana ulang, ulang. Malih pisan tuh, nge. Bu, becikang, Bu, nge. Ngagot sing caplok kuluk belang bungkem ini ki ya. Nyén orang kuluk belang bungkem. Ai sombong nih. Matur ya penabuh ngalih. Awas bin pelina. Apa lagi dong? Misalkan sok nyogok tuh harus kena alih tendas pun. Nasnya alih nih. Jati dong. Ah, jenengnya sabo nyalut. Ke posisi pola lantai, ngalih gerak kene pola lantai pang tawang nyung, lek-lek tenas alihnya. Kene bon leka di bongkol tingeng, kan mana? Aja dadong, aneh-aneh. Aja kang ibon masih nah, mapan waktu bedik man pang tawangnya. Igal nane yang rai. Nya igelang, igelang ya bani ditu. Nya orang ni bani, bani tulah kalau ni, Bo. Aja na Gusti Ayu, nyi sing dadi orang bungut mai, yén yang dadi mau bungut sebungutnya. Bé, Gusti. Pidan amun sing dadi orang bungut nyi di puri lah kadang ibanyine, di griya lah kadang ibanyine. Iya, sing tawang di puri lah. Puri dija? Puri Raharja. Oh, jenengnya. Joget bumbung suling kayu. Maksudnya? Joget buung beling payu. Aduh, ini Pak Karung kali nah. Sing ada di belakang mengkep Pak Karung. Ini nunas joget. Ada, ada teman-teman belakang, Pak. Pak, menang, Pak, jelema nih, Pak. lamian ten kayun semeton. Nggih. Kayun pakai ya. Nggih. Lunga dija, Pak? Pak. Woi. Sugra titiang tu. Mriki naé. Aduh, ramah sing beduanya, no. Ah, polih asiki kangge aturang ayah sareng pang mangda polih rahayu rahajeng. Nah, Pak, tiang aja, Pak. Dah nyonyon tiang gambar, Pak. Nah, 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 nah. Tuh, nah, aja. Wéh, Bapak itu. Ah. Lain, lain, gitu yang naik bukan lain. Wih, benyah latik dedeg lidak. Nih, dia ngelas omah, polon. Kawan dah. Wih, to madan jeg gigi satu kan? Aing tarikané kéné. Tiang nanya nepukin. Nyi nanya cang orang ngisiang bangkiang, aing pun nyelak kibul tiang, ha? Aing pun nyosol pang tawang nyi, bon parfum né tawang nyi. Ah, penabuh ané anak ané muda-muda kéné kan kalah bon parfum tawang nyi. Pasti Casablanca. Ah, Casablanca Melati Cendana yang pekak tu lén boné. Napi? GPU. GPU balsam boreh. Nyak busan ngomong mako kan bon tawang nyi ya. Poken ké bon cara kambing muyang pang tawang nyi. Oh, sampun kénten. Né malu rai, maka nemen nggih nyonyon jamak isin. Ih, bapak sing nawang apa nyonyon itu? Hah? Gusti Nayun jang nak tios nyonyoné. Ah, ibu-ibu ini Nokia. Nokia. Nongol ketat indah asli loh. Ah, Gusti Ayu. Ericsson. Ericsson. Enak diraba isinya sepon. Ah, jani anggon ngeterang ayah bin mani anggon ngumah motor. Jenang nyine, Pak nak nemen glebet aja nih, Bo. Nah, lumbar bedriki. Aja jakti, memene glebet, bapakne siram. Ngelah nyamuk dani cedok. Ngelah keponakan dani semer. Tuh ada nyine jumah. Ye, tuh nak paiketan cara pidan tuh. I pidan nak ngelah naik adan tawang si Ayu. Ngen. Amun ya, dadua jika nyamuk, i geradak, i gerudung. Ye, yang dua ngelah adan masih. Lemah len, peteng len. Ngen. Peteng Ayu Lili. Oh, peteng Ayu Lili. Ayu Lili. Lemah. Biasa Komang. Komang. Sulendro. Dirai. Titiang. Nyinget tugasnya nae. Karena gelah bo nyukti rupa kayaknya tawangnya. Saya wakti. Napi pernikahan Luh Busan tu lakar nyukti rupa pangidang ke penepisirin jagat, Aja busan ugan yang nomor rupa ae ngising nyangiringang gelah men, Sira bani mengiringang nyen bani kini men Kesiap-kesiap nae jeg, de jeg kadi kita jeg pemuli mebu be andih. Nyen nak bani, mangkin kadi niki kawentenane sampun istilah Made rai jua pirengang. Ada apa nih buka jani nak tuangon? Tiang lakar nyugjugin manah pikayun iraga dini-dini di ada di Sidra Ganda Mayu. Bawa siang buka jani. Gitu, bendo. Apa nih buat ke orang luh ken tiang jurus luh? Suka tiang nika lintang wénten riki ring Setra Ganda Mayunga. Suka duka liang pikayun jani luh jara jani ini ada di Setra Ganda Mayu tiang jani sing ngiringang. Mbok jani ngiringang kéto malu jani nak mapan raga suba bakal nyuti rupa pangkini pasti nak tawang. Benar saja, Rai. Nah, jani ngiringang jani, gelah kamu ke penepisiring malila cita gelah itu deh, Rai. Sing sapunika turut titiang ngiring. Madé rai jalan jua madabdang. Titiang ngiring pikayun Ni Luh. Dan